Kuyaywan napaykuykichis llapa chaykichista turay ñañay kunan killa chay p'unchaypi. 21 p'unchay febrero killapi noqayku kay willakuykunata kunan p'unchaypaq aparikamuyku. Noqan kani Jessica Aedo. Hinaqa kunanqa kay willakuykunata ñawinchasunchis. El Peruano willakamun. Corrupción, suwakuy sasachakuykunamansi gobierno churapakuyta munan, chaynata kamachiq Castillo rimarin, hinallataq nin allin kananchispaq huk kallpalla hina llank'ananchis. Hinallataq La República apamun, Zoraida Ávalos nimun, Ley de Colaboración Eficaz nisqa t'ikrakunqa chayqa huchayuqkuna mana allin huchanchasqachu kanqaku, chaynatas Fiscal de la Nación mosoq proyecto de ley nisqamanta rimarimun. El Comercio willakamun, Cuellos Blancos sutichasqa runakunarayku Fiscal de la Nacionta denunciarunku, Procurador Pacheco acusación constitucional qelqata Congresuman chayachin, paymi Zoraida Avalusta chay millay runakunawan kuskan chakusqanmanta tumpashan. Correo apamun. Kushkanmanta astawanraqsi ministrukuna mana allin ruwasqankurayku huchayuqsi kashankuman. Pedro Castillo, kamachiq hina haykusqanmantapacha ashkha ministrunkunas justiciawan qatipasqas kashanku. El Diario del Cusco apamun, warmachakuna llipinkus yachay wasikunaman kutinkuman, chaypaqsi mosoq kamachikuykunata COVID-19 unquyman churapakunapaq gobierno mincha riqsichinan. Kunankamaqa yachakuqkuna kushkan kushkanllamanta kutinanku karan. Perú 21, umalliq willakuyninpi apamun. Castillo, Fiscalía ñawpaqinpi, Karelim Lopezwan manan huñunakunichu nispa niran. Ichaqa chaymanta, CNN rimana wasiman, arí, paytaqa Palacio wasipin chaskini, nispas nin. Hinallataq Ojo apamun. Venezolano runakunas prostitución sasachakuyta purichishankuman. Millay runakunas iskay ecuatoriana warmikunata wañurachinku. Chaynata runakunata manchachinankupaq. Hina millaytas Limaq k'ikllunkunapi ruwashanku. Kunanqa qarak'umpu hayt'aymanta willakuykunañataq yachapakusunchis. Depor willakamun. Benavente golta ruwarparin. Chaval sutichasqa pukllaq Alianza Limawan allintapuni qallarin. Chaynapi Alianzaqa kinsa golta haykuchin. Manucci pukllaq masinkunaqa huk gollata. Hinatan llallirunku. Tukunanchispaq libero willakamun. Chavalpa raymin. Benavente allinllata pukllayninta qallarin. Allinta qarak'umputa hayt'aspa golta ruwarun. Chaynapin Alianza Manucci pukllaq masinkunata llallirun. Kaymi ñawinchay karan. Kaykamalla willakuykuna kunan p'unchaypaq aypawanchis turay ñañay paqarinña waqmanta tupaykusunchis.